Ҫулсерен пин ҫамрӑк Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн стипендине тивӗҫет. 14 ҫултан пуҫласа 30 ҫул тултарман, вӗренӳре тата ӗҫре палӑрнӑ яш-кӗрӗм ҫулталӑк укҫа илсе тӑрать. Паян тӗп хулари ҫамрӑксем те ҫак кӗмӗле илесси пирки калакан хутлӑ пулчӗҫ. Республика ертӳҫин ятран паракан укҫине илме хальхинче Чӑваш Енре 2000 яхӑн евит тӑратнӑ. Пултаруллисен хисепӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Вӗсенчен пинӗшӗ ҫулталӑк вӗҫлениччен кашни уйӑхра 1830 тенкӗ илсе тӑрӗ. Шупашкарти 27 шкула тата хушма пӗлӳ паракан ҫурта ҫӳрекен 77 вӗренекен ҫак сума тивӗҫрӗ. Эпӗ волонтер, лайӑх вӗрентетӗп, олимпиадӑсене тата конференцисене хутшӑнатӑп. Унта пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш местосене хутшӑнатӑп. Мана географи тата культурологи килӗшет. Стипендие эпӗ пухатӑп, стипендие эпӗ пухатӑп, ачасене, тӑлӑхсене паратӑп. Ачасене хисеп тунине курма ҫывӑх ҫыннисем те килнӗ. Ашшӗ-амӑшӗ, аслашшӗ-асламӑшӗ хӑйсен тӗпренчӗкӗсемшӗн савӑннине пытармаҫҫӗ. Паян ҫакӑнта маттур ачасене чыслаҫҫӗ. Эпӗ питӗ савӑнатӑп ҫакӑнта манӑн хӗр вӗсен хушшинче пулнӑшӑн. Мана хӑвармаҫҫӗ хӑйсенчен, яланах эп пӗрле илсе ҫӳреҫҫӗ награжденисене. Курма каятӑп пӗрмаях, савӑнатӑп питӗ. Ман ку аслӑ внучки халь илчӗ награждени, стипенди илчӗ. Тата халь 1006-мӗш класри внучка пур, вӑл та илчӗ кӑҫал. Вӑл ӗнтӗ мӗн чуть сахалтарах, пин тенкӗ илчӗ вӑл ӗнтӗ, лайӑх тоже. Савӑнатӑп эп, савӑнса пурӑнатӑп вӗсемпе. Мана уважать. Мария Клементьева 41-мӗш шкулта 9-мӗш класра ҫеҫ вӗренет-ха. Апла пулин те вӑл иккӗмӗш хутчен пулӑшу укҫине тивӗҫет. 6-мӗш класра ӑс пухнӑ чухне Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн стипендийӗллӗ пулнӑ. Хула пуҫлӑхӗн стипендине илсессӗн Машшӑн ҫав стипендипеле качака илчӗ. Качака илсе пачӗҫ мана. Вара ҫулла унта пырса пурӑнса, пӗтӗмпех ҫемйипех унта пурӑнса ҫулла. Ялтан ӗҫе ҫӳрерӗ ӗҫлекенсем. А кусем ялта пурӑнса пӗрле качака пӑхса пурӑнчӗҫ ҫулла. Шкулта пӗлӳ пухакансемпе пӗрлех паян Шупашкарти 10 ҫамрӑк вӗрентекен те Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн стипендине тивӗҫ пулнине ҫирӗплетекен хутлӑ пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.